Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! «Эртден ашхы болсун» деген бериуюбюзню башлайбыз. Кесигиз билгенча, озгъан кюнледе 35 джыл мындан алгъа афган къазауат тохтап, андан совет аскерлерини бери джуртубузгъа чыкъгъанларына аталып, кёп элледе, шахарлада Афганистанда къазауат этген ветеранла бла джамагъатыбызны эсгертимлеге барып, джыйылып, митинглери болгъан эди. Биз талай джерде болуп, аладан репортажла хазырлагъанбыз. Келигиз, алагъа бир къарайыкъ. Февральны 15-инде 1989-чу джыл афган къазауат бошалып, андан совет аскерле чыкъгъанлы 35 джыл толгъанына аталгъан эсге тюшюрюу митинг Черкесск шахарны джигитлерини аллеясында болду. Афганистанда 9 джылдан асламны баргъан урушлада совет аскерледе къуллукъларын бардыргъан бизни республиканы джашлары да уруннган миллетге кёп къыйынлыкъла келтирген душманла бла джигитлеча сермешгендиле. 42 джашыбыз джанларын, къанларын аямагъандыла, анда джан бергендиле. Бюгюн аны эсгертмесине келип, бютеу республиканы эллеринден, шахарларындан афганчыланы эсге тюшюрюу митингде сёлешдиле. Россия Федерацияны «Союз афганцев» деген ветеранланы джамагъат организациясыны бизни республикада бёлюмюню тамадасы Мамчуланы Исса, Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну депутатларыны тамадасы Александр Иванов, дагъыда башхала эмда афган къазауатда болгъан джашланы алгъышлап, тынчлыкъ, саулукъ, эсенлик теджелле. От имени главы Карачаево-Черкесской Республики Рашида Борисбеевича Темрезова, от депутатского корпуса, от себя лично приветствую всех причастных к сегодняшней дате земляков. Ровно 35 лет прошло с того дня, когда последний советский солдат покинул территорию Республики Афганистан. В этой десятилетней войне наши бойцы, в числе которых и выходцы из маленькой Карачаево-Черкесии, выполняли в Афганистане миротворческие боевые задачи, оставались верными присяге, воинскому и гражданскому долгу до последнего дня. Более 800 наших земляков выступали за мир, справедливость, законность и порядок в этом неспокойном регионе, который обратился к нашей стране с призывом о помощи и содействии. К большому горю матерей, родных и близких, и, безусловно, всей республики, 42 наших воина-интернационалиста не вернулись с полей афганских сражений. Поэтому, сколько бы ни прошло времени, эта веха в истории страны, нашей славной армии навсегда останется в памяти каждого из нас. Митингни ахырында бери келген джашла, атала, анала, аскерчиле афган къазауатда джан берген джигитлени эсгертмесине барып, гокка хансла салдыла. Шкокладан атып, салют бердиле. Быллай джыйылыулагъа джаш адамланы чакъырып, ала бла тюбешиуле къурап турады Черкесск шахарны урушну, къазауатны ветеранларыны совети. Джаш адамланы патриотлукъгъа, ата джуртну сюерге юретгенлей турады тамадасыны заместители Хасуланы Ханафи. Биз аны бла ушакъ этдик. Ханафи, ма бу сагъатда бизни къралыбызда да, адамланы арасында да джаш тёлюню, ёсюп келген джашланы, къызланы да ата джуртха сюймекликлерин уллу этерге, патриотлукъларын мийик этерге деп, аллай уллу эс бёлгендиле. Сизни организация ол затха да уллу болушлукъ эте болур, тюбеше болурсуз ала бла да. Ишигиз къалай баргъанны юсюнден былай бир къысха хапар айтсанг. Энди бизни организацияны аты «Совет ветеранов, пенсионеров войны, труда и вооружённых сил» деп, и правоохранительных органов деп алай айтылады. Аны къуру ата къазауатда болгъанла къой, башха ол уакъ къазауатлада болгъанла бары да кирелле ары. Къайдам, аскерчиликде келип ветеранла кирелле, органлада ишлеп, МВД-да ишлеп келген. Бары да, бары да пенсионерле, къайдам, колхозлада, совхозлада ишлегенле да бары да кирелле бизни организация. Бары да, бары да бизни организациябызны аты алайды. Аны себепли энди биринчи орунда, конечно, биз къартлагъа къараргъа кюрешебиз. Аланы джумушлары, къайдам, бу, неме, керек затларына болушургъа кюрешебиз. Экинчиси, ма бу джаш тёлюню, особенно ма бусагъатда джаш тёлюню тюз джолда джюрюрюн, аскерни кереклисин, аскер къралгъа кереклиси болгъанын, ма бу сагъатда ол Украинада бара тургъан къазауатны тюзмю барады, терсми да, ала сагъатда бу телефонлада не тюрлю затын да айта берелле да, сора ол терсине айланмайын, тюзюне ангыларча аны бардырыргъа кюрешебиз. Энди, алай айтсанг, ол патриотический джаны болады. Школлагъа барып, техникумлагъа барып, къайдам, ну, аллай джерледе хапар айтып, къралыбызны тюз джолда тургъанын ангыларча, джашагъан къралын сюерча джаш тёлю. Ма аны бла кюрешебиз ветеранский организацияда. Тюбешиулеригизде затда, ма былай барсагъыз, къайдам, ма бу Ата джуртну къоруулаучуну кюню, 23 февраль, 9 май, ол кюнлеге затха былай джаш тёлюге тюбеп, ушакъла зат бардыра болурсуз. Иги да бардыраса, ма, энди тюнене Афганистандан къайтханларына да, сора башха джерледе къазауатладан болгъанлагъа да, энди орусча айтыргъа неме дей, День участников боевых действий дейле, 15 февральда, 15 февральда. Тюнене да, бюгюн да школлада барып, ол хапарланы айтып, бир 10 школгъа барып келгенле бизни организациябыздан джашла. Ол хапарны, къайдам, ол Афган къазауатда да, ол заманда ол керек болуп, аны бла ийген кърал деп аны ангылатып сабийлеге, бизни джашларыбызны, анда болгъан джашланы гёджепликлерин, къоркъмай джумушларын тындырып келгенлерини юсюнден хапар айтып, бюгюн кюнде ма анда Украинада айланнган джашланы хапарларын айтып, аланы да биргебизге алып барабыз. Ала кеслери да айталла. Ол хар бири бир джерде болгъанды да, ала да кеслери хапар айталла. Джаш тёлю анга с удовольствием, ну, къууанып тынгылайды. Керти неме этип тынгылайды. Ары-бери неме этип, къайдам, аллайлары джокъду. Сизни организациягъызда ненча адам барды, кимле кирелле? Ким болушады, сёз ючюн айтыргъа? Бизни организациябызда ненча адам бар дерча, Совет ветеранов, ол как бы неме да, целый уллу городда постоянный составыбыз тёртеуленбиз. Председателибиз, секретарыбыз и биз экеулен замлары. А так, есть советибиз 30-дан артыкъ адам. Андан сора первичный организацияларыбыз, ала да бир 40-дан артыкъ первичный организациябыз бар. Ол школлада, больницалада, заводлада, къайдам, ма аллай джерледе бир первичный организация деп аллайларыбыз да бар. Ала бары да, бары да бизни, ну, как бы, а биз центральный болуп къалабыз городда. Ма бусагъатда Уллу Ата джурт къазауатны ветеранлары да таркъайгъандыла, джокъну орнундалла, алай болса да бардыла. Урунуну къартлары бардыла, къарыусуз джашагъанла бардыла. Ала барысы да сизде къагъытда, тизимде болалла. Къалай болушасыз, аланы кёллерин кёлтюрюрча не зат этесиз? Ата къазауатдан къалгъан аз адам къалгъанды. Бек барыбыз да билебиз. Городда къуру джети адам къалгъан. Урунуда кюрешгенле ол замандан. Энди ала бир кесек бардыла, но ала да аздыла. Ала 200-ге джууукъ. Анга кёре башха категориялары да бар. Но биринчи къарагъаныбыз алагъа къарайбыз. Юйде джумушларына да болушабыз. Къайдам, къалгъан джерге бир барлыкъ или сёлеширик джерге да сёлешебиз. Къайдам, туугъан кюню болса, барып алгъышлайбыз. Ну, ол ауур кюнлеринде да барып биргелерине болабыз. Концертле организовывать этебиз. Ма 8 мартха деп, 6 мартда, Аллах айтса, ма аллыбызда, ол тиширыулагъа, ол урунуда айланнганлагъа деп, филармонияда директор бла сёлешип, концерт берликбиз. Хакъсыз концерт? Хо, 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 хакъсыз. Это, къалай бу, ол 8 мартха алгъышларгъа, ол урунуда кюрешип, къайдам, дагъыда аладан сора да заводлада, затда ишлеп пенсиягъа чыкъгъанлагъа, затха, барына да келсинле, 6 мартда, 6 сагъатда ингирде филармонияда 8 мартха подарок пенсионер тиширыулагъа, барына да. Энди ма бусагъатда, сёз ючюн айтыргъа, школлада тюрлю-тюрлю классла этелле. Полицейский классла, юнармия классла, къайдам, башхала. Аланы къуралгъанларын бла сизни кёлюгюзге къалай келеди? Бу патриотлукъ къайдам, Ата джуртуна сюймеклик ёсерикмиди сабийлени арасында? Иги да дейсе, иги да дейсе ёседи. Аланы бешинчи классдан башлайбыз. Ол классла бешинчи классдан башланалла. Ну, хар ол немесине кёре. Сора ала бла ол полицейский класс десенг, анда ишлеген адамла келип, хапар айтып, ишлерини юсюнден хапар айтып, къайдам, адам кесин къалай джюрютюрюн айтып, бир да уллу неме береди ол. Къайдам, башха ол пограничный класс болса, анда ол джаны, анга кёре хар классда да ол бир да бек керек затды даже. Энди айтырым, ма былайда Центр военно-патриотического воспитания деп барды да. Алайда болгъан сабийле бир 10 проценти уа военный училищелеге барады. Ала кеслерини бютеу джашауларын ма бу Ата джуртну къоруулаучугъа, къайдам, аны сакъларгъа деп юретеди. Ол школдан юретип тебирейсе да сен, аны ол бешинчи классдан формачыкъларын да кийдирип, ол классда юретип, юретип, юретип бараса да, ол заманда уже школну бошар заманда ол кесине джол алып турады. Ары барлыкъма деп. Бир да немеди. Бюгюн кюнде ол керекли зат болуп турады. Ханафи, сизни организация керти да уллу магъанасы болгъан ишни этеди. Ёсюп келген джаш тёлюге, ма бу Ата джуртну сюерге, тюрлю-тюрлю ишлени, аскерчилик ишлени, затны юсюнден тюбешиуле къурагъаныгъыз зат да, аны да уллу магъанасы барды. Не айтыргъа излей эдигиз ма бу кюнледе, сёз ючюн айтыргъа, къралыбызгъа да, джаш тёлюге да? Энди ма аллыбызда 23-чю февраль келе турады да, къуру да айтыучанма. 23-чю февраль эр кишилени праздниклери тюлдю, ол аскерчилени праздниклериди. Анда уа тиширыуунг, эр кишинг да болгъан. Анда ма бюгюн аскерчиликни бардыргъан, особенно ол Украинада болгъанла, Аллах саулукъ берсин. Къазауатларын да бошап, хорлам бла къайтып келир кюн Аллах берсин. Отставкагъа кетип тургъанлагъа узакъ саулукъ, юйдеги къууанч. Аллай 23 февраль бла барын да алгъышлайма. Ала бла бирге тургъанлагъа да Аллах разы болсун, аланы чыдап. Ол аскерчи къуллукъ бир да къыйын зат. Сора аны биргесине джашагъан, аны биргесине джашап, чыдап турса, ол андан да бек алгъышлы болады. Аланы да алгъышлайма. Къууанч бла келсин 23-чю февральда. Къралыбыз тынчлыкъ болсун. Ол бара тургъан затда бошап, хорламлы бошап къайтырча джашларыбызгъа Аллах саулукъ берип, ёлюм аз болуп къайтырча этсинле. Урунлуну къазауатны да ветеранларыны, аскер къуллукъларын тындырып къайтхан джигит джашланы юлгюлеринде юреннген джаш адамла джуртубузну керти патриотлары болуп ёселле деп ышанабыз. Зеленчук станицада болгъан митингге уа къуру кесибизден болуп къалмайын, Россияны узакъ шахарларындан, эллеринден да Афганистанда къазауат этген ветеранла келген эдиле. Афганистанда интернационал борчларын толтура къазауат этген джашланы бир-бирлери бла да интернационал шохлукълары болгъанын айтадыла ала. Келигиз, андан да репортажгъа бир къарайыкъ. 35 джыл озду афган къазауат тохтагъанлы. Анда душманла бла уруш этген джашла бусагъатда чачлары агъарып, джыллары келген къартла болгъандыла. Аланы къатларында митингде туудукълары сюеледиле. Бери джыйылыугъа къуру кесибизни республикадан болмай, саулай Россияны талай джеринден да, Новосибирскиден, Курск шахардан, Нижневартовскиден, Воронежден, дагъыда башха шахарладан Афганистанда Ёзденлени Борис бла бирге къуллукъ этген джашла келгенди. Митингни ача Зеленчукда афганчы ветеранланы союзуну тамадасы Орусланы Назми сёлешди. От нас, от Совета ветеранов, поступает к вам предложение вместе организовать, или как это называется, восстановить, сделать центры военно-патриотического воспитания. Все мы понимаем, что без образования нельзя, без спорта нельзя, но, я думаю, и без патриотики, без патриотического воспитания нельзя дальше в нашей стране существовать. Так что поддержите нас и с возрождением даже поста номер 1. Зеленчук районну администрациясыны башчысы Шайдаров Анатолий, Къарачай-Черкесияда Халкъ Джыйылыуну депутаты Лапенко Наталья, Зеленчук станицада Хомякова Ольга, дагъыда башхала афганчылагъа сый бере сёлешдиле. Окъуучуланы арасында Денисова Анастасия кеси джазгъан назмуланы окъуду. Прошёл по краю гребня тенью взвод, и навсегда для них остановилось время. А где-то далеко в огне горит свеча, и вышивает дождь неторопливо листок тетрадный, капает слеза. Читает мать письмо от сына. «Привет, мамуля! Извини, что не писал. Служу, как все, и всё, поверь, нормально. Афганистан хорошая страна, народ тут бедный, а мы им помогаем. Ты лучше напиши, как дома, как дела. А вишня расцвела, что осенью сажали? Ты вырезки газет, пожалуйста, пришли, здесь нечего читать. Да ты, наверно, знаешь. Передавай там всем привет. Уже недолго ждать осталось. И не забудь конверты высылать. И не волнуйся за меня. Целую, обнимаю». Читает мать, а слёзы сами льются. И на последних строках всё слилось в туман. Биз Россияны узакъ шахарларындан келген афган къазауатны ветеранлары бла ушакъ этдик. Паншин Александр Григорьевич, сержант Советской Армии, город Новосибирск. Приехали в Карачаево-Черкесию. Мало того, что мы приехали сюда, за тридевять земель, мы приехали, ну, посетить вашу республику и наших сослуживцев. 35 лет практически мы не виделись. И вот спустя столько лет вот воплотилась наша мечта. Посмотрите, сколько нас здесь собралось. Ну, я думаю, что это стоит дорогого. Огромное спасибо. Вам спасибо. А вы служили вместе в Афганистане? Мы все служили в одной части, в одном батальоне. Мы практически, можно сказать, что ели с одной чашки и кусали один хлеб. Уаллахи, унуталлыкъ тюлме, бары да эсимдеди, бары да эсимдеди, дейди адам. Къалай унутурукъса? Ол ма алай эсингде туруп турлукъ болур, ёлюп кетгинчи. Сен къалайда служить этген эдинг? Мен Афганистанда аэродромла болгъан джерге бензин ташый эдим. Ма аэродромну ичинде къалайда военный аэродромланы барына бензин ташый эдим. Мен колонна 2013, 2014, биз горючий ташый эдик. Ну, быллай къыйын болумлагъа, затха тюшемегиз, къалай? Да къыйын къаллай, адам ёле эди, машинала джана элле, неме эте элле, сау, Аллахха шукур, машинамы обстрелять да ненча кере этгенле, мен, Аллах сакълап, мен юйюме, атам-анамы къолуна келгенме, тейри адам. Сагъышым джангыз ол эди. Юйге атамы къолуна келалсам деп. Анда ёлген джашланы затына эсигизге тюшюре болурсуз. Да тюшюрмей. Былай землягым да бар эди, биргем, ол да ауушхан эди анда. Ким эди ол? Краснодардан биргеме неме этип тургъан. Къарачай джашланы. Огъай, къарачай джокъ эди биргеме мени. Къарачай бар эди, къарачай, ма, Биджиланы Мурат бар эди, биргеме служить этген. Абаза джаш бар эди, черкес джаш бар эди. Аллахха шукур, чарпыбагъан болмай юйге джыйылгъан эдик биз. Борис, энди ма былай, сизни ма былай джыйылгъаныгъыз, ма бу кюнлени белгилегенигиз былай не береди джаш адамлагъа, къайдам, не затха юретеди, ата джуртларын сюерге юрете болур, къайдам, патриотлукъгъа, аскерчиликге? И къазауатда болуп дегенча тюл, ма алай адам бир-бирин алып къояды, бир-бирине тансыкъ болады. Былай кёрюрюнг келип турады. Сени кёрюрге излейбиз деп, ма тенглерим биргеме служить этгенле, бары джыйылып келгенле. Тейри адам, полковникле да бар, офицер да, неме, прапорщик да бар, генерал да бар, келип, биргеме служить этген солдатла да бар, ма, биргеме келип, меннге, родинама, кичи джерге келип, биргеме кёрюп, ма, разы этип, мени алай этгенле, тейри адам. Къураны, тансыгъымы да алама, тейри адамы. Мен бу зат боллукъ деп да эсимде джокъ эди. Къалай келдиле была, къалай джыйылып келдиле. Анда, ма, энтда ангылаялмай турама. Аллах бир, ийнанамыса? А сен былай кесибизни адетдеча тюбегенмисе алагъа къурманлыкъ? Къарачайча этдим мен, къарачай къурманлыкъ да этдим, тейри адамы. Мал да къанатып, Барын таб этгенме, Аллах бир. Ала алай айталла, билемисе, быллай зат кёрмегенбиз деб, ма алай айталла, ийнанамыса. Ма бу адетлерибизни, затны джаш тёлюге сакъларгъа, ма былай неме келсе, къонакъ келсе, аны аллына къараргъа деген адетлеге болсала, мындан ары да турсала, сюе болса. Да, игит да сюеме, адепни, къарачай адепни унутмай, джаш тёлю да кёрюб, биз да аланы юретиб, бу адеплерибизни унутмай джашасакъ, ким сюймейди? Аллах адеплерибизден айырмасын, тейри адам. Сени чакъыра болурла была да. Чакъыралла, хо. Хар джыл сайын бир джерде встреча этебиз. Новосибирскийде этген эк, 5 джылны мындан алгъа. Ары джыйылгъан эк. Аллах къазауатны кёргюзтмесин миллетибизге, джаш тёлюге. Аллах къазауатны кёргюзтмесин. Джаш тёлюбюзню Аллах билимли этсин. Хар затны, къартларыбыздан къалгъан зат унутулмай. Джаш тёлюбюз муну тутуб, Къарачайны атын айтдырыр насыбны Аллах берсин. Бу джашла къонакъгъа келиб, бизни джашауубуз бла шагъырей болгъанларына бек къууанадыла. Ёзденлени Борис да 40 джылдан асламны кёрмей тургъан аскерчи джашланы кёргенине бек уллу къууанды. 38 лет я его не видел после вывода. Очень большое спасибо Карачаево-Черкесии за гостеприимство, за принятие. Вот. Очень красиво у вас, понравилось. Вот. Людей, отношения. Борис очень доволен, что живёт в такой республике. Вот. И мы рады за него. Зеленчук районну МВД-сыны ветеранлары бла МОП-ну тамадасы Батчаланы Мухат да быллай ишни уллу магъанасы болгъанын айтды. Ма бу афганецле чыкъгъанына 35 джыл болду. Хар джыл сайын ма былайгъа джыйылып, хаман ма бу школьниклени, ма былай школла джыйылып, биз алагъа айтып, билдирип турургъа керекбиз. Къралыбызгъа керек болгъан сагъатда биз вынужденный болабыз тыш къраллагъа да барып, алайда кесибизни границаларыбызны, немелерибизни сакъларгъа. Биз ол затланы, кёп адамыбыз анда ёлген да этгенди. Раненыйле болуп келгенле. Ма ол затланы джаш ёсюп келген тёлю аны барын билип турургъа керекди. Что ма бу сагъатда спокойный джашауда биз именно ма ол ёлгенлени сырты бла, ма ол анда къазауатда болгъанланы сырты бла, вот, ма бюгюн Украинада да бола тургъан затла бла спокойно турабыз. Биз ма алай джакълап турмасакъ, ол патриотический воспитанияда ёсюп келген тёлюге. Ма бусагъатда месячник бара турады. Хар джыл сайын февральны, январьны бир 23-сюнден башланады, 23 февральгъа дери неме болады. Месячник оборонно-массовых и военно-патриотических и спортивных работ деп. Ол айны ичинде кюрешип туралла. Не тюрлю затла бла да, не тюрлю затла бла да. Ма, буквально ма мындан алда, кёп болмайды. Ма 2-3 кюн, ненча кюн болады. Биз районну школларын воинский частьха элтдик экскурсиягъа. Ма былайда бригадагъа, 34-ю бригадагъа элтдик. Анда казармаланы да кёрдюле, ол тренажёрланы да кёрдюле, къайдам, ол танка, неме, БТР-ле, чтоб аскерге барыргъа, сабийликден огъай была аскер чотха былай чыныгъып, билип турургъа керекли. Примерно не затны представлять этеди аскер деген. Вот. Биз аны сингдирип турургъа керекбиз, кече-кюн деп къарамайын. Школлада, Зеленчукский районда школлада и республикада да кёрюп, билип турабыз, бек уллу иш барады патриотический воспитаниягъа. Митингден сора Къардарикни Джарыкълыкъ юйюне келген къонакълагъа, джамагъатха да Зеленчук районну артистлери бла окъуучуларыны концертлерин кёргюздюле. Культура джарыкъны кишиле кёп заманны бардыла. Джашла бла къызла тепседиле, джырладыла, келгенлени кёзлерин ачдыла. Багъалы къараучула, бизни заманыбыз джетди. Бериуюбюзню муну бла бошайбыз. Къууанч хапарланы айтырча, кёргюзюрча насыпны Аллах берсин. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.